Awle, zaninah hian Zofate ṭobul chungchang thua thlir zauna hun han hmang ve leh dawn ila a ṭha nge. Hei tun hnaia Doctor PC Biaksiama ten an tuipui em em Israel hnam bo nihna chungchang thuah hian kan ram kan hnam hi hnam nihnaah kan harh chhuah te pawh a pawimawh hle in kan hre ve ṭhin a. Tin, amah mai ni lovin Pastor Zaichhawna Hlawndo te pawh Zofate ṭobul leh Israel hnam bo kan nihna chungchang thuah te ṭhahnem ngai takin kan ram leh kan hnamah rawngbawl hna an thawk mek a ni tih media lam aṭangin kan hre thei awm e. Tin, anmahni hmai hmaah leh hmun leh hmunah te pawh biang biakna nei tawh te leh an thusawi a ngial a ngan a ngaithla te pawh kan awm tawh, tam tak kan awm tawhin a rinawm a. Zaninah hian he mi kawng chungchangah hian ṭhahnem ngaihna in thlir zauna hun han hmang leh dawn ila ṭhain kan hria a. Tin, hei Pu Biaksiama te pawh an tun hma rawngbawlna te pawh Zoram mipui hian kan hre tlangpui awm e. Israel hnam bo nihna te pawh Israel hnam kan nih loh zia thu sawi a, lo do ve ṭang ṭang, ṭhahnem ngai taka lo do ve ṭang ṭang a ni a, nimahse, tun hunah Thlarau Thianghlim hriattirna aṭanga Israel hnam bo ngei kan lo ni tih tih vara a awmna chungchang thuah te, hun hmasa lamah a dik lo ramah mahni hriatna zawn aṭangin ke kan lo pen a. Amaherawhchu Pathian hruaina a thu dik tak kan hriat chinah chuan mualpho pawh huamin kan nihna dik tak thu hi kan aupui a ni tih thu an sawi te hi a rin tlakin a fak awm hle in kan hria a ni. Mizote Israel hnam bo kan nihna chungchang thuah hian sawi dan inang lo tam tak te pawh a awm thei awm e. Kan inhriatna bul ber hi khawi lai hmun leh eng hunah chiah nge tih hi va sawi theih te pawh a harsa ang a. Tin, sawi dan te pawh hemi kawngah hian a inang lo tho thei awm e. Ṭhenkhat chuan Buallawnah harhna lo thleng a, chu Buallawn khawtlanga harhna lo thleng aṭang chuan Israel hnam kan nihna hriattirna an dawng a ni. Hei hi Israel hnam kan nihna puan chhuahna hmasa a ni e tia sawitu an awm a. Hei te pawh hi a enga pawh chu lo ni se, eng hun lai aṭang pawh Israel hnam bo kan nihna chungchang thu hriattirna hi lo thleng pawh ni ila, a pawimawh ber zawkah chuan a lo thlen hun kan dawn kum leh mi ṭhenkhat te tih harh a an awm hun aia pawimawh zawk chu Zofate hi khawi aṭanga lo chhuak nge, kan chhuahna bul enge ni tih kan hriat chian hi a pawimawh lai ber chu a ni awm e. Le ṭhenkhat chuan Israel hnam bo kan ni, Zofate Israel thlah kan ni e tih thu puangtute hi zirtirna dik lo leh chanchin ṭha pawm lotuah te hial mi tam takin kan ngai a. Chutiang ang chuanin thlarau mi Pathian thutak kawltuah pawh mi tam takte chuan kan ngai thei lo a ni. Amaherawhchu chutih lai karah chuan mi tam takte erawh chuan thlarau aṭangin hriattirna leh tihvarna an dawng ve thung a ni. He mi chungchang thuah hian Zofate Israel hnam bo kan nih hi, Zofaten Israel hnam nih kan chak vang te, Israel hnam Bible-ah Israel te chanchin ziaka awm avanga lo inngai Israel ve ngawt kan ni lo tih hi kan hriat chian a ṭhain kan hria. Israel hnam kan nihna hriatna leh tihvarna lo chhuahna reng reng hi han chhui ta ila, kan va nih chak vang emaw, Israel hnamte dinhmun kan awh vang emaw te a ni lo va. Nimahse, Pathian Thlarau Thianghlimin Israel hnam bo kan lo ni e tih hi mi tam takte hnenah a hriattir zawk a. Chu hriattirna an dawn thu chu mite hriatah an tlangaupui mai zawk a ni tih hi thlirtu mipuite hnenah hian chiang takin, ṭhahnem ngai takin kan sawi duh a. Chuvangin miten an dawn leh an chan te a dik lo, chuti lo, zirtirna dik lo tia lo pawng pasawi mai lovin, engvanga heng thil hi lo thleng nge, kan lo ni ngei em, thil dik a ni em, thlarau hnathawh a ni em tih lampang zawk hi lo thlir zau hi a pawimawh a. Hriatna te, a dik hmuh duhna te thinlung nei si lova, mite sawi ram, zirtirna dik lo, chuti khati, ramhuai hnathawh tia han insawisel te hi Pathian pawi sawi theihna lian tak mai a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh hle in kan hria. Israel hnam bo tih ṭawngkam lo chhuahna bul ber chu Lal Isua ṭawngkam a ni a. Lal Isuan a zirtirte hnenah, Israel hnam zinga beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo tih thu a sawi a. Tin, Kanaan hmeichhe nu hnenah pawh khan Israel hnam bo te hnenah lo chuan tirh ka ni lo tih thu a sawi bawk a ni. Chung aṭang chuan Israel hnam bo tih ṭawngkam hi a lo chhuak ta a. Lal Isua sawi hma hun zawngah kha chuan Israel hnam te chanchin chu Bible-ah chhiar tur leh sawi tur tam tak a awm a. Israel hnam te an bo dan te, an inṭhen dan te, an tluk dan te, Pathianin a hnawh chhuah dan te, a tih darh dan te, Bible-a zawlnei lehkhabuah hian tam tak chhiar tur a awm a, chungte chu kan sawi vek seng dawn lo a ni. BC 722 chho vel khan Hmar lam hnam 10, Israel, Juda te lak aṭanga hela Rehoboama rorelna duh lova hel ta hnam 10 ho te khan milem pathian Jeroboama kaltlanga an lo biak tak avangin Pathian thin a ur em em a. Chuvangin hnam 10 ho te chu Assuria sawrkar kut hnuaia a tluk luh tirin khawvel hnam tin zinga tihdarh an awm theih nan hruai bovin salah manin an awm a ni tih chiang takin kan hria a ni. Chung hnam 10 bo ta te chanchin chu zawlnei hrang hrang te hian an ziak a. Pathianin a hawisan dan te, Pathianin an tluk avanga a tih retheihna te, a hnawh bona te, thi ang hiala puan chhuahna te, zawlnei Hosea lehkhabuah te pawh kan hmu a ni. Chutiang ang chuan zawlnei te hian nasa takin Israel hnam chungchang thu te an puang chhuak a. Nimahse, Pathianin a hnam thlan, a hriat lawk hnam ama din ngei mai te chu hun hnuhnungah, ni hnuhnungah a tung ding leh dawn a ni. Thi tawh hnu kaihthawhin an awm leh dawn a ni. An par vul leh dawn a ni. Ka din thar leh ang che nula thianghlim Israel tih te zawlnei ṭawngkamah hian chhiar tur leh hmuh tur tam tak a awm tak avangin, vawiin nia Zofa Israel hnam bo nia Thlarau Thianghlim kaltlanga kan lo hriat leh kan mithiam tam tak te pawh he mi kawngah hian tih vara an lo awm takna hi Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh a ni a. Kristian kan nih hnua heng thil te hi kan hriat a ni tih hi Zo hnahthlak te hian kan hriat ngam a pawimawh hle a ni. Tin, hnam ding chhuak, hnam din chhuahna tur chungchang thuah te pawh hian a nihna dik tak hi kan hriat ngam a pawimawh a ni. Mahni nihna leh mahni chhuahna bul eng hnam nge kan ni tih kan hriatna aṭang lo chuan Zo hnahthlak te hi hnamah kan ding chhuak dawn lo a ni tih hi kan inhriat a ngai a ni. Mizo kan ni tiin India, Central India hnuaia state pakhat kan ni a. Mizo hnam kan inti a, nimahse he mi aṭang hian kan hnam a ding chhuak dawn lo a ni. Tin, India ram state pakhat kan nihna chungchang thuah te inla Indian em em mah ila, Pathianin a hnama min dinna leh a hnam thlan kan nihna kan ṭobul leh kan pi pute aṭanga kan chhuahna bul kan hriat loh chuan hnamah hian kan ding chhuak dawn lo reng reng a ni tih hi Zo hnahthlak te hian kan inhriat ngam hi a pawimawh hle a ni. Tun hun kan ram dinhmun kal mekah te pawh hian thlarau mite leh Pathian mi hman ten an sawi leh an aupui lawp lawp chungchang thuah kan ram sawrkar rorelna khawl, ram rorelna chelhtu, a fawng vuantu te ngei pawhin hnam ṭobul chhui chhuahna kawngah hian kan harh chhuah thar a. Chu mi zawnah chuan Mizo nation nihna dik tak hi Zo hnahthlak kan ram sawrkar ngei pawh hianin a hriat a, a pawm ngam a ngai. Chu chu kan hnam din chhuah nan a pawimawh em em a ni. Central India hnuaiah hian awm mah ila, kan chhuahna bul, kan ṭobul, kan hriat chianna aṭang zel hian Pathian malsawmna pawh kan dawng a, kan hnam pawh hian hmalam panin hmasawnna te pawh hi a kal zel zawk dawn a ni tih hi kan inhriat a ngai hle a ni tih te zaninah hian kan sawi duh a. Chuvangin Zofate Israel hnam bo kan sawi fo tawh ṭhin angin Josefa thlah, Josefa aṭanga chi kal zel a peng leh chhawng te pawhin lung bang a zam khuh a ti a, Jakoba Israelan a thih dawn hnaih a, Josefa a thlah te nen lam mal a sawmna thutak kha tun hun thuthlung tharah hian Lalpan khawvel mithmuhah hianin khai chhuah a tum a, chu tak mai chu rah chhuah tur hnam kan tih fo ṭhin a ni a. Rah chhuah tur hnam awmzia chu chanchin ṭha a rah chhuak tur, khawvel hnam dangte zinga rah chhuak tur tihna a ni. Chu chu a ram ang leh a hnam anga kan nihna tur atana Pathian thuthlunga ruat lawk a ni a. Chuvangin hei hi mihring mihrinna aṭangin mi tam takin dodal mah ila, Pathian thil tum a nih tlat avangin, Pathianin a thil tum hi tih puitlin tlat hi a tum bawk a ni tih kan hriat a ngai a. Tin, sawitu ṭhenkhat ten an sawi fo ṭhin angin Israel hnam nihna lo harh hmasa mi ṭhenkhat te khan Israel hnam nih an inhriat avanga Juda nihna ṭawmpui tum tlatna te, serh tan ṭul ti tlat anga ngaihna te, Sabbath ni serh ngei ngei tura inngaihna te, Juda te dan zawm vel ṭul tlata inhriatna te, mihring mihrinna aṭangin anmahni rilru an ngaihtuahna aṭangin a lo chhuak a. Chungte chu an kalpui ta a, kawng dik lo an zawh a, Kristianna phatsan phah hial nan an hmang ta a ni. Chuvangin Bible-a Israel hnam bo te chungchang thua Pathianin an hnena thu a tiam leh a thlun zawka chu chanchin ṭha rah chhuahpuia Lal Isua Krista Lal leh chhandamtu a pawm a, a ram ang leh hnam anga din chhuahna thuthlung zawk kha Pathian thupek leh Pathian thutiam a ni tih te kan hriat a pawimawh a. Chuvangin Israel hnam kan nihna te hi Pathian Thlarau Thianghlim leh Pathian thil tuma innghat tlat, Pathian thuthlunga ding tlat a nih avangin, chumi kan hriat leh kan hmuh avanga Juda te awm dan anga awm tum tlatna te, Israel rama pem tumna te, khang ang zawng zawng te kha chu mihring duh dan leh ngaih dan mai mai a ni a. Chuvangin Pathian thil tum zawk chu an bona hmunah, an bona ramah ngei Pathianin ram a pe a, chutah chuan a awm tir a, hnam anga din chhuah tir a, Kristian nihna, chhandamtu Lal Isua Krista ringtu nihna aṭanga leilung khawvelah hian hnam hi din chhuah tir a, khawvel mite pawhin, khai, an hnenah Lalpa a cheng a ni, Lalpa a awm a ni tih an hriat a, an hmuh theihna tur atana he hnam bo, hnam bo Israel Zo hnahthlak te hi Lalpan min din chhuah tir a tum tlat a ni tih hi zaninah hian kan sawi duh a. Chuvangin Israel hnam bo nih inhriatna te hi mihringin a duh dan emaw, a chak vang emaw, a tum vang emaw a, hemi lam zawnah hianin ngaihtuahna aṭanga lo chhuak ni lovin, Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh aṭangin mi tam tak te tihvarin an awm mek zel a, an la awm zel dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Pathian hun tiam Zoram thar a lo thlen hunah phei chuan a hnam angin, a ram angin Israel hnam bo Zofate kan nihna thuah hianin kan lungrual thap tawh dawn a, kan Kristianna ngei pawh hi pawlh dalin a awm tawh dawn lo va, nung takin Pathian thil tih theihna awp bein kan ram leh kan hnam hi Lalpan a kaihruai dawn. He ramah hian ro a rel dawn a, a lal ram a thlen tir dawn a, chutah ngei chuan khawvela hnam tam tak ten Zofa fate aṭangin damna taksa leh thlarauah an chang chhuak dawn a ni. Chu mi tur atana chuan kan ram hi Lalpan a buatsaih a, Josefa aṭang khan thutiam thuthlung a lo nghat fel diam tawh a. Deuteronomy bung 33-ah kan chhiar chuan Joseph ho chungthuah chuan a ram chu Lalpa malsawmin awm rawh se a tih thuthlung khan ram leilungah pawh hausakna a keng tel nghal a ni. Kanaan ram hausakna chauh kha Israel fate leilung hausakna kan thlir tur a ni lo va, Josefa thlah, a thlah peng leh chhawng kal zel te hnenah pawh a ram chu Lalpa malsawmin awm rawh se a tih tlat avangin Josefa thlah hnam, Israel hnam ziding te kha an awmna hmun apiang, an chenna hmun ram apiang kha Lalpa malsawma a awm tur thu a lo sawi angin kan pi leh kan pu ten khawchhak aṭanga thlang rawn tla a, he ram leilung an rawn luah takah hian a chhungah Lalpan hnam fate a din chhuah tir huna, hnam dang milem biate awp behna hnuai ata a hruai chhuah huna, an intun nunna tur leilungah hian hausakna tam tak a phum a ni. Oil te pawh lei hnuaiah tam tak a awm a, chungte pawh chu thlarau miten an hmu, khawvel mithiam te pawn an hria, nimahse Pathian hun tiama heng thil te hi hai chhuah a, herh hawn tur a ni tih te hi kan hriat tlan a pawimawh a. Pathianin rem a tih hunah lo chuan miten a dap chhuah hna, a zawn chhuah hna thawkin ṭhahnem ngai takin bei mah sela an hlawhchham zel dawn a ni. Pathianin hun a tih hunah chuan kan ram chungthu a rel fel hunah chuan heng kan lei hnuai hausakna te pawh hi awlsam takin Pathian hruaina leh Pathian chakna, Pathian remtihna hnuai aṭangin hai hawnin a awm mai dawn a ni tih te kan hriat a pawimawh a. Chuvangin Israel hnam bo kan nihna thu te hi chanchin ṭha nena thil inkalh a ni lo va. Josefa aṭanga thuthlung malsawmna, thuthlung thara hnam ding chhuak tur Pathianin a thuthlunga a lo dah ngheh tlat kha a ni zawk a ni tih kan hriat a. Heng aṭang te pawha chanchin ṭha hi kan kena kan tun din hian a nghet zawk a ni. Jentail hnam nia inngai chunga chanchin ṭha kan vawnna hi chu a derthawng lutuk zawk a ni. Zar tak Israel hnam kan nihna aṭanga chanchin ṭha kan tun dinna erawh chuan khawvela hnam tam tak te na Pathian an fak a, an chawimawi theihna turin he chanchin ṭha rah chhuahna thuthlung te pawh hi hnam te hnenah Lalpan min pe a ni tih hi zaninah hian huai takin Zo hnahthlak te lo hriat atana kan puang chhuak ve leh duh a ni e. In zavaiin Pathian Thlarau Thianghlim malsawmna in chungah lo thleng theuh rawh se. Amen.